Allora, ragazzi, quest'anno... Di capo... Caro Gigi... Ah... Ah, sì... Prendesti la spesa... Whisky... E che cazzo, però pensavo che almeno l'amaro del gallo l'hanno preso... Sì, ci sta... La portate? Sì... Fa un po' io mi mangio una sedia... Mai disperarsi... Oh, ah... Oh, lascia aperte... Sembra... Una cosa vecchia... Sì... Se tu ti bevi la Sprite... Sì... Ti viene un tumulto... Presente, Simone? Fabri... Il signor vino che ho preso da tuo cognato... Puzza di parlo... Allora rimangono gli spritzi... Gli spritzi se li ha bevuti orecchie di gomma... Me l'hanno detto... Sì... Perderà... Sì... C'è vera...